demonstratie. En hopelik höbbe v'r ouch ein lempke, want angers dan wuuert 't ein bietje meujelik veur mich. Kiek, de techniek steit veur niks. De proclamatie van de 71ste stadsprins van de Wereldstad. 't Haet de Wieze Raod in geheim zitting biejein behaag te beneume tot vors van Daneken, vrieheer van Tunis, graaf van de Wijnheuvel, ridder van de Aafgegrave Steinberg, baron van 't Kempke, heer van Kronkel, jonkheer van Oud-Gelaen, hertog van de Kloes, caudillo van Spaans-Nirbik, veldheer van 't Hazenveld, trossaerd van de Dassekoel, leerheer van 't Janskamperveld, markies van de Landgraaf, kanseleer van Lutterau, en tot 71ste stadsprins van de Wereldstad. En de woorde die bijna mótte kómme. Drie, twee, ein. Brian Bekkers de Ierste! Brian, de zoon van Richard en van Angela, ein ech vastelaovesmins. En veer gaon dich noe, Brian, installere es 71ste stadsprins van de Wereldstad. En dan vraog ich hiel gaer assistentie van de vice-opper Kevin, de veurzitter Frank en ózze groeatvors, de heer Sjaak Koks. En dan kómme de attribute van de stadsprins. Es ierste gaon veer natuurlik Brian de medaille ómhange. En maag ich Kevin vraoge óm de medaille óm te hange. Ich wins uch hiel väöl plezeer. Maak d'r get van in deze sjoeane tied. En maag ich dan aan Frank vraoge, de veurzitter, óm die sjoortsjteek op te zètte. Zèk, mich de eer óm die patje op te zètte, det is toch waal sjpas veur ós. Here Vlaarisse, breng groet. Groet. En veur de Vlaarisse, dan is 't de eer aan de groeatvors óm dit geteike van mach in de versjoeane vastelaovestied de scepter te euverhandige. 't Geld pas veur eigelik bie de sleuteleuverdrach op de zolder, mer dae maag zich noe terech prins neume van deze geweldige wereldstad Vlaarisse. En ich haop det v'r mit elkaar hiel väöl plezeer höbbe. Proficiat. Verenigde Vlaarisse, ózze 71ste stadsprins, Brian de Ierste Bekkers. Uw aandach veur de ierste wäörd van ózze stadsprins. stadsprins Brian d'n Ierste. Dank uch, dank uch. Goojenaovend, leef luuj van de Wereldstad. Mót d'r nog e bietje aan wirke, mer det kump good. Jao, waat ein eer det ich hie maag staon es 71ste stadsprins van de Wereldstad. 't Is mich ech geweldig. Ich haw 't neet verwach. Veer hadde hie noe neet verwach, hè, want, jao, ich stóng d'r nog steeds zelf van te kieke. Waat ein eer, waat ein eer. Jao, natuurlik wil ich uch bedanke. Ten eerste de Flaarisse mit z'n alle, mer in speciaal Bert en Ivo veur alle hulp tot noe toe. Jao, de res mót ich nog aafwachte. Ich kan gein beloftes doon die ich neet kan waormake. Mien pap en mam, natuurlik. Dank veur 't beje van mich van deze kans. Geweldig. Mien adjudante, die zeen ouch örges hie. Ich zeen hielemaol niks, want 't is hielemaol dónker hie. Ich huur geluid oet de zaal, det zal waal kloppe. Tom en Rick, geweldig det geer mien adjudante wilt zeen. Veer gaon d'r natuurlik mit z'n drieje ein topseizoen van make. Mer jao, neet mit z'n drieje, want det gaon veer natuurlik mit z'n alle doon. Es ein Wereldstad gaon veer ós, jao, 't ganse seizoen natuurlik vermake. Op 't einde wil ich natuurlik aafsloete mit mien leefspreuk. Fees gezellig mit mich mit, daovan kriet geer gein spiet. Wereldstad, laot van uch heure, dan besteit Gelaen veur altied. Gelaen, alaaf! Dankjewel, Brian. En ich höb allemaol toegezag det v'r gewoon de kómmende waeke vol in de vastelaovend.